Сәлем достар, сіздер мен Амина. Бүгін мен сіздерге слаймдарымды, яғни лизундарымды көрсетемін. Сіздерге қызық болса, бастаймыз. Вот достар, мен слайм болсын ішінде. Осы қораптың ішінде. Оларды мен достай қып салып қойдым. Фотосына салып қойдым. Бірінші слайм бізде... Вот. Осындай слайм. Бұл жартысын алып салып қойдым, кубиктің. Бұл сосын күшті созылады, такой күшті, күшті, күшті. Вот. Ой. Достар, одан прям неден алғанның өзінде күшті өмінде өліп тұрады. Короче, өте күшті слайм. Мен бұған 10 балл беремін. 10 балл беремін, потому что күшті слайм. Келесі слайм, ол менде осындай слайм, прозрачный слайм, прозрачный күшті слайм, ол деген, мен сендер алдыңға ой, видеомды көрсендер, ояқты, менің бұларды қалай жұмсартқандарым бар. Бұл да дұрыс созылмайды, пайды. Мен қазы тағы болар жұмсартам. Шамалы дауыс береді. Келесі слайм, ол бізде осындай оранжевый слайм. Бұл да қатып қалған. Бұл достар, бенде кеше розовый слайм болды, бірақ мен оған сары не қостым. Легкий пластилин қосқасын, ол осындалып қалды. Бұл дұрыс жүріп бақым, потому что бұл қатып атты, осындай қатты күшті емес. Келесі ау бізде вот осындай слайм. Ол менің ең любимый слайм. Күшті дауыс береді, бірақ қолға минусы жабысады қатты. Оңай бергім келеді, потому что такой жұмсақ, қолға приятный. Өте күшті.
Келе слайм ол бізде. Вот. Осы слайм. Мынау мен. Ол тоже нормально. Осы слайм. Келесі ол бізде легкий пластилин. Ол тоже прям жынды. Келесі ол тағы легкий пластилин. Стал легкий пластилин. Вот. Ол қатты созылмайды. Болды басқа слайм, басқалары бітті. Осындай видеоны сол лайк бас, менің каналыма жазылып қойыңдар. Пока.